Ki te whutupōro, hīkaka ana te ngākau o Tāmati Ellison ki te whakatīnana i tōna moemoeā kia kuhuna e ia te poraka pango o te kapa whutupōro o Aotearoa. Ahakoa e mate kiri tonu ana ia i te wharanga i kore ai ia i tākaro atu ki a Ahitereiria, kua whakatata mai anō te pae tawhiti hei whakamau atu māna kia tīna. Anei ōna whakaaro i mua i te tukinga nui ki a Itāria a ēnei rangi whakatā. Hari ko au i tēnei rā, i rapu au i tēnei taumata, e mau ana au i te poraka pango, he nui tēnei mō taku whānau, he nui tēnei mō taku tamaiti, engari i te timatanga o te kēmu ka whakapau kaha ki roto i te kēmu ko tērā taku tino tūmanako. Nā, kia whaiwhai tonu tātou i tēnei take hākinakina nei, me te whakawhiti atu ki tō mātou mātanga hākinakina ki a Irena Smith. Nā, Irena, kua kōrero koe ki te matua o Tāmati Ellison, he aha ngā tūmanako o te whānau mōna? Āe, ko Eddie Ellison te pāpā o Tāmati, he kaiako whutupōro hoki ia. Nāna āna tama i poipoi i roto i ngā reanga. Ā, me kī, Ā, mīharoa katoa ana te whānau Ellison, ā, kua eke nei te wā mō tā rātou tama. I runga i te mōhio, he nui ngā piki me ngā heke ko pāngia ki a ia i tēnei tau. Nā reira, ka mau te wehi. Nā, kāre nō kia pēnei rawa te tokomaha o ngā kaitākaro Māori i te aroā kapa Ōpango mō ētahi tau, me aha rā rātou i roto i tēnei tākaro ki a Itāria? Kāore kore he tukinga nui tēnei mō ngā toa Māori. Mena ka titiro ki ngā pou muri kua hoki ora mai a Luke McAlister, ā, ka riro māna ngā whana tūānuku e mahi. Kei tōna taha ko Tāmati Ellison hei topa pū, ā, me kī kei a ia ngā pukenga omaoma kia kōkiri whakamua i te kapa. Ko te wā tuatahi tēnei kua hoki mai a Messam rāua ko Latimer ki te kapa mai i tērā o ngā tukinga ki a Itāria i ngā marama kua hipa. Me pūmau rawa ki tā rāua ake tākaro, engari me whai kiko, ā, kaua e hapa. Scotty. Tino tika tēnā kōrero whakamutunga āu, Irina, tēnā rā koe mō ēnā whakamārama e pā ana ki a Tāmati.